Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Халлаан сылыйбычча биһиги чэбдик ыраас салгыҥҥа айылҕаҕа таҕыстыбыт. Ол курдук уһун күһүн кэнниттэн бу кэмҥэ хайыһардьыттар сүүрэ тахсаллар. Онон бүгүн биһиги Хаҥалас улууһуттан төрүттээх эр бэрдэ Егор Иванову кытта көрсө кэллибит. Кини аҕыйах сыллааҕыта хайыһарынан күүскэ дьарыктанан саҕалаабыта. Ол эрээри регионнары кэрийэ сылдьан күрэхтэһэр уонна кэккэ ситиһиилээх. Онон бүгүн кинини кытта эрчиллэбит. Здорово, Егор. Максим, Хайыһырдын. Хайа? Күрэхтэһиигэ бараарын бэлэм боҕото да. Бу маннык биһи эрчиллэбит. Бу билигин да халлааммыт хылыйан, быйылгы бу тымныы күннэр кэннилэриттэн бу эмискэ хылыйан дьэ биһи хайыһардьыттар үөрүүбүт сүҥкүнэ улахан. Бу билигин дьэ айылҕабытыгар тахсаммыт сибиэһэй салгыҥҥа маннык үөрэ-көтө дьарыкпытын хаҕалаатыбыт. Турук хайдаҕай оттон? Эт-сиин. Эт-сиин үчүгэй. Постоянно биһи систематически дьарыктанабыт. Вот. Ол иһин ото бу целенаправленно мен бу бүгүҥҥүттэн ыла марафоҥҥа бэлэмнэммитим. Хайыһар марафоннарыгар. Инньэ гынан быйыл кыһын түөрт марафону кэрийдим. Билигин бэһис марафоҥҥа бараары сылдьабын. Онон дьэ туох дьарык үчүгэй, турунуу үчүгэй. Уонна то бу сааспыт сотору бүтүөҕэ, биһи сезоммут, ону сезоммутун үчүгэйдик этэҥҥэ достойно. Оччоҕо күүскэ дьарыктанан олох кыра кэм күүскэ дьарыктаммытын кыра кэм буоллаҕа дии. Мин ото бэйэм уопсайынан бу спордунан дьарыктаммытым 10 сыл буолла. Сүрүннээн ханнык спордунан дьарыктанар этигиний? Бу хаамайтан бастакы спордум диэн бу хайыһар. Что оҕо эрдэхпиттэн онтон бу бэйэм тыаҕа улааппытым. Аҕам миэнэ физкультура учуутала этэ. Кини Иванов Игнатий Васильевич диэн. Кини бэйэтэ хайыһардьыт. Ол иһин олох кыра эрдэхпиттэн кинини көрөн үтүктэн батыһа сылдьан этэ хайыһардьыт буолбутум диэн. Ол гынан баран ити оскуола кэнниттэн университекка киирэн биир сыл хайыһардаан баран тохтообутум. Ол тохтоон бараммын оруобуна 20 сыл буолан бараммын хайыһарбар туран дьарыктана сылдьабын. Уоннаттан сайын өттүтүгэр сүүрэбин атахпынан. Уоннаттан элбэхтэ билсибиттиибин. Ото тымныы өттүгэр хайдах дьарыктанаҕыный дьэ? Олор кыһыммыт тымныыта бэт буолаа, киһи хайыһардаабат буолаа. Ото тымныы өттүтүгэр туох билигин ото биһи таһырдьа таһырдьа тыыбын иһин биир үчүгэйдик ичигэстик таҥнан баран хаамаҕын булаа дии. Основной сүүрүү уонна бу хайыһар имитациятын оҥоробун. Ол гынан баран бу улахан тымныыларга дьиэһигэр спортзалга киирэбин, сүүрүктэри кытта бииргэ дьарыктанабын. Вот. Это билигин билиҥҥи хаҥа үйэҕэ таҥас-сап үчүгэй. Онон киһи таһырдьа уһуннук тоҥмокко сылдьар. Только хатаан таҥныахха наада. Оны таһырдьарга хатаан. Оччоҕуна таҥаскын олох көрөҥҥүн талаҕын буоллаҕа дии. Сыымайдаан да. Сөп түбэһэр таҥастары. Билин оттон туох выбор улахан. Режимин хайдаҕай бу дьарыктанар режимин? Дьэ билигин күрэхтэһэ бараары сылдьаҕын. Оннуттан биллэн турар үлэлиигин иин буоллаҕа дии. Ону хайдах да Мин бэйэбин любитель спортсмен диэн категорияҕа киллэрэбит. Бу мин курдуктар манна холор бу Дьокуускайга улахана элбэхтэр. Сүүрүктэр, хайыһардьыттар, велосипедистэр, атын да көрүҥ спортка дьарыктанар. Бу биһигини хастыы дьоннор, биһиттэн аҕа, биһиттэн балыс дьоннор. Билигин ото бу дьон физкультуранан уонна спордунан дьарыктанары өйдөөтүлэр. Инньэ гынан билигин элбэх киһи дьарыктанар буолла. Вот. Уонна ото олору кытта били тэҥҥэ биһи дьарыктанабыт бары. Олор кыһыннары, хайыннары. Уонна режим өттүн ыллахына ол дьоннор мин даҕаны биһи билин олох жесткий режимнаахпыт. Үксүлэрэ холобур биһи үлэһит дьон буоламмыт хасыарда хайын өттүтүгэр хасыарда биэстэн аҕыска да дьарыктанабыт. Муса күнүс үлэлиир буоллахпыт. Киэһэ үлэ кэнниттэн дьарыктанар эмиэ табыллыбат курдук. Ол иһин бу любителлэр холуор бу дьарыктанар дьоннор үксүлэрэ киэһэ эрдэ утуйаллар. Хасыарда түөккэ биэскэ тураллар уонна дьарыктана бараллар. Основном мин быһа холуйан эттэхпинэ тоҕуһун бырыһыаннар оннук сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына бу дисциплина жесткай, потому что биир эмит оттон дьарыгы Эбэтэр хас эмит дьарыгы көтүтэн кэбистэххинэ, оттон бу бэйэбит испитигэр эмиэ дэлби күрэхтэһэбит. Олор кыһыннары хайыннары хата этэҥҥэ пандемиябыт ааһан эрэр. Инньэ гынан дьэ бу былырыыҥҥыттан хаайтаран сыппыппыт улаханнык. Тэптэҕэ дии. Күрэхтэһии суох буолан. Инньэ гынан билигин бу ааспыт өрөбүллэргэ Майаҕа Кононов Василий Афанасьевич күрэхтэһии ыыппыта. Матвей Мутин бирииһигэр. Бастакы бу республикаттан оҕолор, эр дьоннор, кыргыттар, ветераннар кэлэн күрэхтэспиппит. Уонна мантан ыла хаар ууллар хас өрөбүл аайы күрэхтэһии биһиэхэ. Ити буолла барыта хайыһар федерациятын иһинэн буолар. Күрэхтэһии. Биһи буолла основной там туохпут пропагандабыт диэн чөл олоҕу. Ол курдук биһи улуустарынан сылдьаммыт холор федерациялар уже уонча сыл буолла. Ити кубок оҥоробут. Онтугут бастакы этабын биһи сайын хааллыбыт. Сайын хайыһардьыттар лыжероллер диэнэн дьарыктанабыт. Көлүөһэлээх хайыһарынан. Вот, онтукабытыгар ити трассаҕа тахсаммыт кутталлаах да буоллар хомойуох иһин биһиэхэ Дьокуускайга лыжероллерын трасса суох. Вот, ол иһин бэйэбит көрөммүт оннук дьарыктанабыт. Залга гинда. Вот, трассаҕа сылдьабыт. Асфальт холуна, кини асфальт honнан сылдьар лыжероллер буолла дии. Ол гынан баран те Алдаҥҥа билигин улахан база тутуллубута. Хайыһардьыттар геннere. Биһи билигин оҕолорбут улахан спортсменнарбыт бары онно хатан дьарыктаналлар. Вот, ол иһин август ыйга онно күрэхтэһиибит саҕаланар. Онтон дьэ хаар түстэ даҕаны онтон иккис этап, үһүс этаппыт бу манна Саха сиригэр, бу Дьокуускай таһыгар буолар. Вот, аныгыскы буоллаҕына бу кэлэр өрөбүллэргэ Мэҥэ Хаҥаласка буолар эмиэ этаппыт. Ол кэнниттэн Аммаҕа буолуохтаах, онтон Чурапчы Кытаанаҕар буолар. Бу бу трассаҕа онтон буолуоҕа, бу Владимировкаҕа. Ол кэнниттэн дьэ түмүктүүр спартакиада бile очкотугар бile оонньонор туохпут республиканский күрэхтэһиибит муус устарыгар икки улахан күрэхтэһии Алдаҥҥа буолуохтаах. Аскытын үөргүн нейин бартын көрүнэ хиле була. Аспыт отто бартын олох основной ото биһи бэйэбит аспытын хайыбыт, туттабыт. Вот эт, эт аһылык белок диибит элбэҕи, балык сиибит, аспытын үөргүтүн онтон бу сыалааҕын улаханнык сии сатаабаппыт бу күрэхтэһии бириэмэтигэр. Режим оттон маннык эттэххинэ кытаанах оҕус. Кытаанах режимнаах, онно кытаанах дисциплиналаах буоллаххына оттон тугу эрэ иһитиһэҕин. Спорт. Бу билин дойду дөрдүнэн бу Саха сиригэр биһиэхэ даҕаны аан дойду үрдүнэн бу любителлэр дьарыкта күрэхтэһэр туохтарын аһа элбээтэ. Көрүҥнэрэ даҕаны уонна күрэхтэһиилэр. Ону холуур билин бу күннэргэ ити бараммын марафоннарга кыттан кэлбитим. Аан бастаан Кировскай областка Кировка Шижма диэн куоракка сылдьыбытым. 5 километр. Биһинэн хайыһардьыттан марафоннар баты 5 километр. 5 километр үһүрэбит. Ол кэнниттэн Вологодская областка Вологдаҕа иккис марафон үһүрбүтүм. Үһүспүн ол кэнниттэн сразу Самараҕа үһүрбүтүм. Отонно биир үчүгэй диэн Самараҕа били оҕо эрдэхпиттэн баҕарар баҕа санаабын хайыһардьыттарга норматив бар. Онно ол холобур кандидат мастера спорта по лыжному марафону Аршалок диэн толорбута. Оччоҕуна онтон ааспыт өрөбүллэргэ Екатеринбург куорат анныгар Новоуральскай диэн куоракка Европа Азия диэн биир улахан эмиэ марафон бар. Ол аата били маннык Азияттан Европаҕа төттөрү маарыһын. Ити барыта улахан российскай уонна международный күрэхтэһиилэр. Уонна тобу билигин эмиэ сотору Иркутскайга бараары сылдьабын икки БАМ марафонугар. Онно ити бараммыт эмиэ Ангарскайга кандидат мастера спорта боллуҥ, аны билигин мастер спортка дьулуһар. Оннукка дьэ дьулуһар буллах битте. Сөп, отто хайыһарбытын кэтиэххэ. Дьэрэ хайыһарга турдубут, турбатах ырааппыт эбит. Аныгы хайыһар олох быдан атын эбит. Уонна Бэйэтэ барар. Бэйэтэ барар. Оттон билигин Егор, урут би кырардахпытын оттон киһи барда хайыһардыы буоллаҕа дии. Оскуолаҕа ыалай хайыһар хоһо баар буолааччы, онно хайыһар боҕото кыстанан турар буолааччы. Онтон буоллаҕына билигин оннук айылаах хайыһарынан үлүйүү суох дии. Онон төрүөтэ туох дии саныыгыный, холобура? Оттон мин бэйэм санаабар буллаҕына туох оскуолаҕа те физкультура уруогуттан хайыһар гиэнин олох практически таһааран кэбистилэр. Бу куоракка даҕаны, улуустарга даҕаны. Урукку курдук обязательно программа киириэн наада холор мин туохпунан. Уонна эти университеттарта иһин март ыйга хайыһардаталлар оҕолорун. Вот, ол иһин ити билин оскуола итинник физкультура уруогар обязательно час киирдэҕинэ дьоччоҕуна оҕолор тахсаллар буолар. Биһи билин эдэр ыччаттарга хайыыр. Оҕолор хайыһардыыр буоллахтарына иһин биир дэриэбинэлэргэ бу куоракка даҕаны төрөппүттэрэ көрөннөр иһин биир хайыһардыыллар. Вот, ото биһиэнэ уонна били кыһын тымныы тымныыбыт тыйыс тымныы буолла дии биһиэхэ. Ол иһин буолла били дьон уонна да билин туох условия эбэ оҥоһулунна, наһаа элбэх спортзал тутулунна. Дьон залга наһаа киирдилэр. Спорт көрүҥэ элбээтэҕэ дии. Залга киирэннэр залтан тахсыахтара баҕарбаттар тымныыга. Ол гынан баран билин бу бириэмэҕэ да тахсан кыһыны быһа дьиэҕэ сыппыт киһи тахсан бу айылҕаҕа хэлдэн хайыһардаан маны хаамада сырыттахына хайыһардаан ити туох бэттээхэй буолла ити биһи хайыһардьыттар аймахтарбыт бааллар скандинавтар итилэр да ити кыһыны быһа ити хаама сылдьаллар дэһэптэр иннэ элбэх киһи киирдэ ол курдук буолла эмиэ ити хайыһарга эмиэ маннык туран дьарыктанарга то билин условия конечно бар элбэх бу лыжнай трассаларбыт ити күөх хонууга бар Хайсаар күөлүгэр баар, паркаҕа баар, онно везде бартыгар прокаттар бааллар. Ону бу түөрт сыллааҕыта бу Владимировкаҕа бу федерациялар биһи туох сир учаастак ылан бу лыжнай трассаламмыт бу оҥостон манна хайыһар биһидэ. Бу куораттан чугас. Вот, уонна таһаамы үчүгэй диэн бу сибиэһ алгын буолла. Уонна бу мараан аннытыгар ол ойуурга киириилээх тахсыылаах рельефтаах Бу уруккугун ханаан диэбиккэ курдук. Трасса олох идеальнай манна. Манна бу тренердэр буоллаҕына постоянно суолу оҥороллор эрдэттэн. Ол көрөрүн курдук туохтаах инди. Сыырдаах, сыыры тахсыылаах, түһүүлээх. Онон дьэ манна сибиэ хагыҥҥа олох кэлэҥҥит хайырдаан, ыраас алгынан тыынан, чэбдигирэн барыаххатын сөп буола. Оннук ээ. Илиигин арый чугас тут бэҕэ. Тоҥолоххун токурута. Во, иннега. Опа! Дьэ хайырдаабата ырааппыт. Илии хайыы үйэҕэ халайда диэн курдук. Уонна ок Ырытакы буолан ыараххан Ото хайыыры хайдах көрөллөр истэллэр. Урут дьэ оскуолаҕа олороммут хайыр дииччэ. Оҕо ньарыларын били маас маҕада кэлээччи дьону дьэ. Температуратын табаһатаан. Ото билин олох хайдан туох маас араас көрүҥэ бар билигин. Холобур ити туттарар да маастар бааллар, онно парафин диэн бар. Вот основном парафинынан тутталлар, любителлэр. Оннотон күрэхтиигэ эн кыттарга билин это порошок диэннэр бааллар. Ол порошогун да үчүгэй скольжение биэрэр. Потому что туох хайыһарга дьарыктанан-дьарыктанан бараҥын күрэхтиһиигэ киирэн хайыһарын барбатаҕына ночоокко бараҕын эмиэ. Хотторон хаалыаххын тэҥ киһигэ хайыһары сүрдү бардаҕына. Эһи бэйэҕэ көрөр истэр буоллаххытти. А бастын бэйэҕэ. Любителлэр бэйэлэрэ көрөстөр буолла. Оччоҕуна просто тугунан хотон кэбиһэҕин да? Порошогун ылан хотон кэбиһэҕин. Онтукан буолла бэйэтэ технология бөҕөлөөх. Ээ, ньыма бөҕө да. Ньыма бөҕөтө. Билин алдьархай производителлэр да элбэхтэр, онон ньымата да элбэх. Дьэрэ, хайыһырдьык буола кэллэ, аны үөхтээх диэхтии. Дьэ, баран түһэ тур. Үчүгэй. Куотенник баран ис. Кыртан үчүгэй баабит. Опа! Да, да, олох. Хайар олох. Үчүгэй баайдык, сымсалайдык бара. Хаптырыара үчүгэй. Алаата маската эмиэ үчүгэй буллаан. Конковой диэн хайдаҕын Егор көрдөрүөҕэ. Онно хайдах дьэ барылларын мин урут оту барар курдук этин даҕаны билигин ыархан маалбыт. Дьэ, хантан бастаан хайда хаалыахта? Хайыһарга бу коньковой диэн хэнтэ маннык ыллахына хэн ыарахан туох стиль хэтте. Онотон хаҥкы курдук барыаханаада. Аата даҕаны оннук хаҥкыннан тэбэн иһэр курдук. Манна була коньковойга бу биһи хайыһарбыт арыы кылгас буолар. Классическай хайыһардааҕар специально хайыһар. Бу коньковой хайыһардар. Коньковой хайыһардар. Бу бачинкабыт булаҕына эмиэ атын. Уһун остоох бачинкалар буолаллар маннык. Хэтте. Манан туттарыылаах. Оны таһаан главное бу палкабыт уһун. Обычно туох палкатаар уһун буолар. Оны то боростойдук. Анньынарга. Анньынаргар була иккилигинэн тэҥҥэ анньынаҕын. Палкабын хайдах анньыныахтаахпыный? Палкаҕын ото бу бэйэн маннык хомусуогуната илиигин тутаҕын. Онно бу холобур бастакы хардыы оҥорор буоллаххына бу допустим уҥа таххына барар буоллаххына уҥа илиин арый иннигэр сылдьыахтаах. Это уонна одновременно маннык анньынан иһэр. Олор хаҥкырынан баран иһэр курдук. Только плюс палканы эрэ эбэн биэрэр буолар. Сөп сөп. Дьэрэ бастаан көрдөрөр. Бу курдук маннык баран иһэр. Дьэрэ шучепчигэ байды бараллар мин көрдөхпүнэ, күндү көрөөччүлэр. Онтон мин де баран көрөхтаах. Бу оп хоп хоп хоп. О, бэтте бэтте. Мин баран иһэр. Хух. Хаддаҕа уһун маайдык бараҕан нүчүөва деген. Мин кылгас баҕайдык бараҕын. Опыт, опыт. Опыттан кэлэр да? Опыттан булла. Постоянно хаҥкылы хайыһырдыр киһи Оны холуур иккис нема эмиэ маннык бар. Холуур ити билин туох диэни бардыбыт горный ход диэн. Атак буолаҕына под каждый шаг диэн эмиэ бар нема. Олар арыктатын ити билин ан барбыккын Все, Бу будан түргэн эбит Тинне түргэнник барарга. Түргэнник барарга онно ыарахан. Ыарахан моди. Түргэн. Үс нема бар холокон ковайга. Ыартыннарын яха буолла Ыараан яха буолла ди. Туга движение татына. Ото тыынарга сири левыттан көрөмүн бараҕынан. Тыынаргар хайдах тыыныахтаахтарый? Тыынын хайы охтах. Самое главное. Анньынаргар тыынаҕын дуу эбэтэр анньынаргар маннык палкаҕын эҕирийэҕин дуу хайдах? Ото вдох выдох була хабар. Халгыҥын ылбын анньынаргар була биле. Выдох. Барта биле бир Сөп түбэһэр була. Это туох гена барта тең болар. Силовой буолар. Сөп сөп. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр өссө баран көрөбүт. Оп! О, нега. Бэт, бэт. Боростой. Илиигин Боростой арый биһэрэ. Уҥа илиигин. Ок! Уҥа илиигин. Хайа дидин? Уҥа илиигин али үөһэ көтөх диибит. Бу илиигин ди. Мантыка мары кэннигэ сылдьар дии маннык. Бу курдук, бу курдук эдэ. Только бу били түһэргэр бу атахтар маннык түһэр. Оны бу туран кэллин, түстүн. Туран кэллин, түстүн. Тааскын эрийонна. О, не. Хоп! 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 Дөрө, бастакы охтубут, иккис охтубут бар. Аар кискэнин дахкар охтор эбик. Дьэ, Шөй байдык. Кырдьык оҕо хаспын санаатын хайыһарга кэлэммит. Школаҕа хайыһардаатаҕым Оннук Онуттан биллэн турар хевей халгыҥа киһи эчилер киһин биир күүс ох баа болар булаайы. Оннук Онуттан бу дьа хайыһардын баҕалаахтарга тугу сүбэлиэҥ этэй Бастаан дьэ туохтан хаҕалык ханаабы. Бастатан хин биир кымны кэмҥэ хүлэллэр булаайы. Да мин хевели эмети диэн туох. Любой бу киһи, любой хаастаах киһи, эдэр да буоллун, кырдьаҕас да киһи дьарыктанарыгар, дьарыктаныан баҕардаҕына, хаама главное ола бытааннык хаалыах постепенно. Потому что туох били дьоннор, конечно, бэлэмнэнэн кэлэн бараннар, эмискэ бастакы дьарыктарыттан олох тоҕута түһэннэр, үксүлэрэ били сүрэхтэн уҥардан кэбиһэллэр. Сүрэҕин уонна били хас эмит сылы быһа организмын спордунан дьарыктабатах организм эмискэ маннык туоҕу холуур сөбүлээбэт. Конечно, ыарахан. Ол иһин буолла били организмҥын үөрэтэргин олох кыраттан хаалыах. Соһуйан хаалар буолар. Организм соһуйан хайа бу туох буолла диэби курдук оннук туохтур. Ол иһин постепенно олох постепенно хайыахха наада. Уоннатан самое главное били туох киһи любой киһи хайдах да состояниелаах киһи бу бэйэтэ дьарыктанарыгар сразу түргэнник хайдах да барбаххын. Сүүрүү да буоллун, бу велосипед да буоллун, хайыһар да буоллун, хайдах да кыайан барбаххын. Интиген барты бириэмэннэн кэлэр. Бэйэтэ кэлэн иһэр постепенно. Вот, онон булаҕына дьону эккирэтимиэхигин наада, холур дьарыктаах дьоннору. Бэйэн көрөҥҥүн бэйэн самочувствуеҕынан онтоннук дьарыктаныахха наада. Уонна та самое главное хүрҕалдьаабакка били эттэххэ, боростуойдук эттэххэ хүрҕалдьаабакка тахсан дьарыктанан киирэн барыахха наада. Вот. Блин, манна та биһиэхэ бу Дьугускайга үчүгэй диэн айылҕабыт олох рядом турар. Оннук буолаайы. Бу холор хайыһар да хайыһар өттүтүгэр холоор бу 10 мүнүүтэ куораттан таҕыстым даҕаны бу уже айылҕа тахсан кэлэр. Россиятын куораттарыгар ыраах барыахха наада буолла. Ыраах баран бу Владимировка холоор 15 мүнүүтэнэн манна бар буола түһэҕин бу манна чочур мырааҥҥа тахсыаххын ити күөх хонууга киэһэ олох хараҥаҕа да киириэххин син Хайсаар күөлүгэр киириэххитин паркаҕа хайыһардыыллар холобур хатта парка эн бартыга вот онон билин мантан хаас мин аты дьонун ырыабыт бу кэлэн олох хайыһарга тураҥҥыт уруккубутун ханаан киһи манна туоҕа хайыһарга хардаххына өйүн ханаан бартар ааһыра сибиэһи салгын иһэр даже бүгүн билһарайын хараҕын диэбиккэ дылы тупсан кэлэр барта Алгын сиэһэ алгын хайдар буолан. Оннук булаайы. Кислород кислород киирэр. Оттон дьэ экипировка таларга хайдах далаҕыный? Олор буар ахсар эбит дии. Коньковый хайыһар диэн классическай арыы уһун буолаарбыт да. Аха, онотон бу эмперелергин эмиэ таларга. Билиим буолла туох мин хөбөлүөм этэ холобур бээҕэ чугас туохутугар хайаардыттан хоқ буоллахтарына билин интернет ситимигэр барта бар. Ютубка киириэххитин интернетке киириэххитин билигин билигин урукку курдук буолбатах. Онно специальная программа ту киирэҥҥит хайдах хайыһарга тэбэргитин хайдах техникатын хайырга эмиэ барта ютубка туоххата набирадаатын да ылаҕын. Ону бу экипировканы билигин интернет маҕаһыыннар буолмайдар. Онлайн төлөтүн даҕаны манна аҕыйах хонугунан ыыталлар барытын проблема вообще экипировкаҕа уонна то үчүгүйдүк бile экипировкаланнаххына ханаҕар да үчүгэй үчүгүйдүк сүүрэргэ көтөргө барарын да түргэтиир онон туох этэргэ дылы бile хаччыны харыстаабаккытын үчүгүйдүк биирдэ ылан баран зато үчүгүйдүк үйэ саас тухары диэн курдук хаста сылга барар булаа элбэх сылга барар оннук чэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги маастарга кандидат Егор Ивановтын хайыһардаатыбыт, кини сүбэтин-аматын иһиттибит, онон көрөөччүлэрбитин ыҥырыахпытын баҕарабыт. Хайаан даҕаны кэлэн хайыһарга хайыһардаан, хибиэ салгынынан тыынын, оччоҕо чөл буолуохпут, эткит сиҥҥит тэбдик буолуоҕа. Онон кытаатын уонна Егорга махталбытын тиэрдэбит. Ону биллэн турар, оттон бу бараары сылдьар күрэхтэһиигэр ситиһиилэри Махтал. Оннуттан мастер спорт туолугар олох итэҕэйэбит. Ото уонна бэйэм ата ыҥырыы эмэтэ буоланнык хайыһарга турун, ыал ыалынаан, оҕолоргутун илдьэ кэлэн, сиэннэргитин илдьэ кэлэн, ийэлэргитин, аҕаларгытын илдьэ кэлэн. Манна тоқ билин айылҕа тахсан хайыһарды илдьэн бу пикниктиргэ дылы били хаҥа тугунан хайадахына бэт оһуобай булайды. Маннык прогулкалаан хайыһарды һырыттахана тон туохта бэрт. Чэ, онон аныскы нэдиэлэҕэ көрсүөхпүт.